Ikhotho yezekhetho isitahile isibawo sikaJabulani Khumalo sokuthi abuyiselwe esikhundleni sokuba mholi wehlangano ye-MK Party kususwe ibizo likaMengameli walokhu uJacob Zuma. This patient passed away late on Monday this week, Monday the 10th of June in Tembisa Hospital. Ngqongqoshe wezempilo uDr Joe Phaahla uthi basebenza ngamandla ukuthola imijovo yokujovela ubulwele be-Mpox. Bashiloane playing on the right-hand side of the two. Danger here. Goalkeeper comes out. Tight angle, and it's gone in. It's a goal. Will it stand? Well, Mchema zitosisana nzinyana zilwelwa ungena ku-PSL. Kwaba kuhle ukuhlanganiswa zindaba godu ku-SABC1 ngesindebele lotshani. Ngqongqoshe wezempilo uDr Joe Phaahla uthi munye umuntu obulewe yi-Mpox eSouth Africa pha. Dr Phaahla uthi zihlanu izehlakalo zabantu abane-monkeypox ezibikiweko elizweni leli. Ezintathu zibike KwaZulu-Natal, ezimbili eGauteng. uPhaahla ubawe abantu bona behlise amaphaphu. Uthi benza konke okusemandleni ukuthola imijovo. uPhaahla utsho lokhu nabe kakhuluma nembikindaba ePitori ngokuqubuka kwe-monkeypox. I-monkeypox ibulwele bubangelwa ingogwana eziveza izinlonda ezinamanzi esikhumbeni. Nanyana ingogwana le kungakavami bona ayithelelana ukusuka komunye umuntu kuya komunye, ibulwele buqalelwe lukhulu ephasini lonke, kanti ibanga inlonda ezibuhlungu khulu. Ngokuya komnyango wezempilo abantu abaningi balulama ngokupheleleyo kodwa nabanye bagula khulu. Amasana nabantu benguba basidisi ngiba basengozini khulu. The death that occurred is amongst the two cases in Gauteng. This patient passed away late on Monday this week, Monday the 10th of June in Tembisa Hospital. All cases and all the patients are males aged between 30 and 39 years without any travel history to other countries which are experiencing outbreaks. So this then says to us that we do have local transmission. uPhaahla uthi i-monkeypox le ingahagala kwangokuthi umuntu ingambulala. Indaba eqeda ukuphela le ngiyo esibuze ngayo ekhasini lethu leFacebook. Asiqale umbono wakho mbukeli uyalandela. Ngaba ngakuthi hayi asikamva umuntu okosesimbambile sosethelele isizo kodwa iyasenza sixhalabe kakhulu lonto leyo. Nakuba kuzwakala kuyisifana esimbi lesi kodwa ke cha ngakithi bengakabikho othelelekile. Mhlambe sizawuvela kulo isikhathi masilibe sichubeka ngoba bathi siyathelelana. Nedi ukuthi kanjani asazi so mhlamba bazasitshela kuya kusikhathi ukuthi ithelelana kanjani. Lephasa ngathi ke uhulumeni angazama umzamo ukuthi uma kuqhamuka isifo kokuzanywa ukuthi kugonyelwe kuqala singakafiki lo sifo sesibulala abantu. Thina cha endzaweni yangakithi yasembombelani emaphethele kusede lokuvakele manasi isifo. Siyithina nje sokufanele sizihlogomele nje ukuthi singakhambi nje emahubhini ngama weekend sizihloniphe nje ngoba phela bathi bona bayathathelana. Ezinye indawo nazidaba nakunabantu abathelelekileko ugovernment uhulumeni akenza iplan kungakahacheki nje. Kodwa nangibheka nangibuka kahle ifika nalabantu abasuka esilungwini njengoba siye holiday ekhulu nje umuntu oveleyo. Umbono ngewombukeli SABC ayizokuthweswa umlando wokuziphendulela ngombono wombukeli. Ikhotho yezamakhetho iliqedile ithemba likaJabulani Khumalo lokubuyiselwa njengomholi womkhonto wesizwe okuyihlangano eqeda ukuhlonywa mhlapha nje. Ikhotho ekhethekileko le ithethe isicundo ngehlelo letechnology ekusicindo esilaga isibawo sikaKhumalo. Hlangana nokhunye ikhotho iveze ukuthi batsho isibawo lesi siveza ukukhahlumeza ikambiso yenkhotho nokona amandla nenzetshenziswa zekhotho. Lokhu kuza ngemva kokuthi indoda eyahlolisa iMK ifake isawo esihabekileko ekomitjhinini yezamakhetho ukuthi ibekele ngeqadi igama likaMengameli walokhu uJacob Zuma njengomholi weMK ngombana batsho alisisemthethweni. uKhumalo bekafuna ukuthi ikhotho ekhethekileko
iyalele iIEC ukuthi ihlolise yena njengomholi wehlangano le njengokuyihlolisa kwakhe. Ihlangano le isebenze kuhle emakhethweni kawoke wanonyaka nje lapho ithethe ubujamo besithathu benhlangano ezikhamba phambili ezweni lonke. Umkhondo wesizwe udosa phambili esifundeni saKwaZulu Natal kanti esifundeni seMpumalanga khona kuyihlangano ephikisako. Njengomana iSouth Africa izilungiselela ukuthoma kokuhlala kweParliamente ehlandla lekhomba kunye nembethamthetho ezilithoba zemfunda, ANC eLimpopo ithi sekulungele ukukhetha undunankulu omutsha. iLimpopo ngesinye semfunda ezihlanu la iANC ifumene amavoti angaphezulu kwama-50 zandile inhlalo zesibethamthetho eLimpopo ukusuka kwezima-49 ukuya kwezima-64 kanti zisithandathu inhlangano zepolitiki ezizokuba yingcenye yesibethamthetho. Kuze bekuthoma soloko kwango-1999 inhlangano zepolitiki ezisithandathu zizilungiselela isibethamthetho seLimpopo. Lokhu njengomana inhlangano ezitsha iMK Party neUAT zifumene isihlalo ngasinye. Lezi inhlangano embili zijoyina iANC, EFF, DA neFreedom Front Plus ebezikhona esibethamthethweni saphambilini. iMK Party T uvelile Jack akazukuba khona nasihlalako ngelesihlanu isibethamthethwisi. Ihlangano le ikholektheni iIEC akhange ijeje ubufakazi ebabulethe ngaphambili bokungabalwa kwamavoti kuhle kubunzinzolwazi. But in Limpopo we started to be active somewhere around the end of February. Our structures were established around February, March, but we were able to mobilize the whole of Limpopo to get one seat. iANC inenhlalo ezima-48 kwezima-64 kanti ithi sekulungele ukwethula bongikhethani besikhundla sikaSpeaker noNdunankulu. Kodwa inhlangano le eLimpopo ipha izongo batsho ukuthi isekela likasihlalo esifundeni uFlorence Ratsilani, ilunga lekomiti ephezulu uThembi Nkadimeng, uDokotela uPhophi Ramathuba, uBasikopo Makamu noNakedi Sibandakekana bahlongela isikhundla sikaNdunankulu. As the province, we have not been advised of any additional 2 names for the position of premier candidates to be interviewed. If that there is such decision, we have not been advised by the national leadership of the ANC. uMachaka ungezelele ngokuthi banethemba lokuthi kuzokulungiswa ihelo elithonyelwe kwa-IEC ngaphambi kokufungiswa kwamalunga ngelesihlanu la kube nokutsharagana kwamagama kwakhutshula amagama wamanye amalunga. iEFF inenhlalo ezilithoba kanti phambilini bezilikhomba. Isekela likasihlalo iEFF esifundeni uRasi Mayeba nguye kwaphela ilungu eliphezulu elithonyelwe esibethamthethweni. iDA inenhlalo ezine phambilini bezizintathu kanti iFreedom Front Plus isesenesihlalo sinye. Indawo iOthangathi esahlelwe ezingikhukhula iveke epheleleko ehlagwini yeDurban kwaZulu Natal imenyezele njengevelelwe ihlekelele. Izulu libulele abantu abali-12 kanti inkulungwana zisele zinganabuyo. Ungqongqotjhe wezokubusa ngokuhlanganyela uThembi Nkadimeng uthi lokhu kuzokusiza isifundisi bona sifumane isizo elihabileko. Kuzokuthatha isikhathi eside bona impilo iwele ebujameni othongathi. Imndeni ibethekile ngezulu ebelikhamba nengikhukhula elibulela abantu abali-12. Amakhaya wenkulungwane zabantu agerikile, amanye umfulelwile. Pheze abantu abazinkulungwane ezili-17 ababethekileko. Izakhamuzi zithi indawo ithineke khulu emagwaveni ayikakulungile ukuthi abantu bangahlala kiyo. Uhulumende uthembise ukubakhela izindlu ezitsha ababethekileko kanti isizo basalifumana. Kwenzeka kungomsombuluko ngafika ngibuye emsebenzini kufe yonke into kwami, wonke umuzi 6 room wonke usizo angalutholi kuloko kwenzeka. Ngilala phandle nezingane zami eziwu3, silala phandle sibase umlilo, ukudla sibasele eminyango yonke into. Masithi siyagijima siyocela usizo kwabanye abantu laba kumukelwa khona asikutholi. Sesiphila ngesinkwa ngoba namabhoto akekho, akho lutho nje. Kwafa ama-fridge, kwafa ama-TV, kwafa konke nje kusendlini. Ubukhulu bobonakalo bebungakabi ukuvezwa kakhathesi kodwa ungqongqotjhe wezokubusa ngokuhlanganyela nendaba zamasiko uThembi Nkadimeng uthi kuzokufuneka imali engaba yi-280 million yamaranda ukulungisa umthangalasisekelo owonakeleko. Uhulumende uthokoza isize elivele enhlanganweni zomphakathi ebantwini kunye nenhlangano zepolitiki. Nasibuya entolo.
kgopela ba ishale morago go tloa mathomong toka e phethwe as ba molao ba khona ba tseba gore bona ba bereka bjang ka tsona. Ufuna ubulungiswa umma womsanyana uthunjiweko bewaphethiswa isiko. Esigabeni sesibili sendaba kazindaba ezizi yafumaneka ku YouTube, SABC Plus na ku Facebook. Umengameli weMalawi uLazarus Chakwera umemezele amalanga ama-21 bona asetshenziswele ukuzilela isekela lakhe elibhubhileko. UDokotela Saulos Chilima, uChilima nabanye abakhweli abalithoba babhubhele engozini yokuphahlazeka kwesiphaphamtjhini esivele sacimela lapha kucalwa khona imikhambo yemphaphamtjhini. Abaholi abangesingini esinge-Afrika engesewula beSADC bathumele amezwi wokuchiriya elizweni leMalawi. Isidumbu sesekela likaMengameli weMalawi elibhubhileko uDokotela Saulos Chilima selesifikile edrobheni lelizwela ililongwe. Kanti njenganje kwenziwa amalungiselelo wokubulunga kukaChilima kunye nabanye ababhubhele engozini yesiphaphamtjhini le. Umengameli weMalawi uLazarus Chakwera uhlathulule isekela lakhe lingasekho njengomuntu obekathanda ilizwe lakhe anesithunzi kanti uhlathulule ukubhubha kwakhe njengehlekelele evelele ilizweni. And on an aircraft that the crew had just operated successfully just hours before. And yet, despite the track record of the aircraft and the experience of the crew, something terrible went wrong with that aircraft on its flight back to Lilongwe. Umengameli weSouth Africa uCyril Ramaphosa uthi lesi isikhathi sebengamathluwo esihlanganisa abantu beSouth Africa kunye nebantu beMalawi njengombana kuzile lokubhubha komholi obekasesemutsha owathuthukisa imfiso zabantu abatsha ezweni lekhabo. Umholi webhosa uMusima Imane obekajidelene khulu noChilima uveze lokhu ngomkhozi wakhe. I wish to send my deep regards to his family. I say to President Chakwera and the leadership and the cabinet, may you have peace in this very difficult time. Ezinye izakhamuzi zeMalawi zithi zidanile. I don't see us progress when things are handled like this. Government needed to move faster to search for the plane. Even within the same hour, it's got lost on the radar. These are prominent people. A plane is not like a small bird. It can't just vanish like that. We had a youthful leader who was there to guide us and direct us. This means all Malawian youth are so sad. Kanti umphathi wehlangano yentsha ezibumbeneko uAntonio Guterres naye uthumela amazwi wakhe wokuchiriya elizweni leMalawi ngehlekelele ebaveleleko le. Amapholisa weLimpopo aphenya icala lokuthumba ngemva kokuthunjwa komsana oneminyaka eli-10 ubudala eValvater hlanu kweliphalale eLimpopo eyokuphethiswa isiko lengoma eHammanskraal eGauteng. Unina ufuna bona imphathimandla zithathele abathumbi bomsana lo nomkhuphi wengoma leyo amagadango. Umsanyana oneminyaka eli-10 ubudala lo uthethwe ngesikhathi sesikole iveke epheleleko ngelesine nabanye abesana. Kuthiwa batsho bakhokhothisa ebusuku bayokuphethisa isiko lengoma eHammanskraal elibanga elimakhilomitha ayi-150 kusuka eValvater. Unina ufuna ubulungiswa. Ntho e ke nyaka ngidire ke kgopela ba ishale morago go tloa mathomong toka e phethwe as ba molao ba khona ba tseba gore bona ba bereka bjang ka tsona. Amapholisa athi ayaphenya malungana nesehlakalo esi. Ke nnete ka netefatsa gore re goetse dipego tše tša go tšhadišwa ga ngwana wa mengwaga e lesome go tšwa sekolong molato o utswi o e leng gore o sepelana le tlholo ya molao wa tša dikoma. Senjalo abaholi bendlu yamakhosi bathi akusisemthethweni ukuphethisa umntwana isiweli ngaphandle kwemvumo yababelethi. Pele ga ge mongakoma a ka amogela ngwana mo komeng o tshwanetse o be a humane consent form gore botumello e ngwadilweng e saenetswe ke motswadi gore o dumella ngwana wa gagwe go ya go tsena komeng. Amalunga omphakathi athi abiki izehlakalo ezimbalwa zabantwana abathathwa bayokuselwa ngekani endaweni le kodwana abakhandelwa amapholisa weValvater kodwana bahlalele evalweni ngombana kungenzeka badzwebule nabanye abantwana nakhiba babotshwa msinya.
Ama-Tuks adlale ngokulingana neBaroka FC ngegondelo linye mahlangothi omabili emidlalweni wokuhlungela ukungena ku-PSL. Lo mdlalo wama-playoffs uthome nge-hour lesithathu ngemva kwamadina namhlanje eGlobal Stadium eLibuwa-Khomo. Umbiko ozeleko uza nomabhande ethombeni. Umdlalo lo bewuchisa. Ama-Tuks bewasahlela ngamandla abonakala ukuthi omele ukuthola igondelo elimvula kude. Abagcina lithola ngemizuzu ema-43 esiqundwini sokuthola. Ngesikhathi ibhola lifikele enyaweni likaTebogo Mhlamunyane. Yena walindlalela uThabang Sibanyo. Waliphambukisa Mbija. Wathi Dilano Abraham sukuphi kanti? U-Abraham wathi nangu mina. Walihlanganisa nenethi. Tight angle and it's gone in. It's a goal. Will it stand? Well, Lisani is celebrating it. I think it's going to stand. It was a messy goal to concede. Kuthe ngemva kwesikhathi sokuphumula iBaroka FC yabuya ngamandla erorope ekhudlwana kwanje yathola igondelo lokulinganisa. Ayibula zakutika mleto bachamudefensi abayita kule nebora yavuwa ngatho yanatswa mabule. Imiphumela yanamhlanje ihlathulula ukuthi iRichards Bay isebujameni bokuthoma ngamaphuzu 4, ilandelwa ama-Tuks nawo anamaphuzu 4, bese emsileni kuneBaroka FC enamaphuzu 2. Akwande Busayi linjani ilothe namhlanje njengombana sesimbethe injasi ezikhulu kangaka? Akwande bongo wenza kuhle khona ungazokuphatha umgomani vele abantu abambathe bafuthumele ngoba nakusesemakhaza khona noma asele abuya nganeno nje asalisa sicala ubujamo bezulu ngokunabileyo. Ngemva kwendaba kade sifundeka kamnandi akhe siqaleleke ukuthi bunjani ubujamo bezulu vele sibona lapha inkomba ezithobona mimoya le oyibona konje kusuka lapha ngezinye indawo uchinge eTlagwini ezinye inkomba zikhomba phasi eSewula nenaga yeSewula Africa. Kusasa sibona lapha ke ikungu ngapha ke ngeJingalanga yenaga yeSewula Africa nalapha ke eSewula abantu bacheje bayelele khulukhulu ke ekseni nangabe umuntu uzabe achayela sibona ke kunamafu ke ngapha ngePumalanga khona ke godu ke ikungu ekhasa phasi lapha kubo Durban ekseni uyelele na uchayelako sizokuchitela ukwazi ukuthi uboneke ukuthi anjani amazinga wokuchisa esifundeni sange Gauteng lithoma limakhaza khulukhulu lapha ke kubo Carletonville Johannesburg nalapha eFerrenhagen nge0 ekseni ngokuhamba kwesikhathi sibona ke libuya nganeno kuyaphola iPitori iphole nge23 iBroncosprade sibona ke yona ke iphola nge22 ngokuhamba kwesikhathi iLimpopo siyabona ke ukuthi nayo ilala ivuke imakhaza khulukhulu lapha kubo Thabazimbi ekseni nebusuku kumakhaza hle kodwa ngokuhamba kwesikhathi isifunda sibonakala sifuthumala kulapha ePhulukwane libuya nganeno lithi ukuphola ke nge22 iPhalaburwa i26 degrees lapha ke ePumalanga siyabona ke ukuthi lipholile nalo ngokuhamba kwesikhathi noma kuzokuvuka kumakhaza ekseni lapha eStandard 10 nge4 iEmelo nge2 ekseni ngokuhamba kwesikhathi 20 sekunda nge0 ekseni ke ngokuhamba kwesikhathi kube yi22 sibona lapha kubo Middelburg bomhlanga libuya liphole ngokuhamba kwesikhathi bo20 bo22 esifundeni sangeMpumalanga sokuqalela lapha ke iKwaZulu Natal ibonakala ifuthumele lapha eRichards Bay nge25 ngemva kwamadina iza kuthoma lapha phasi ngamazinga athi 16 ngokuhamba kwesikhathi ke nalapha eKokstad kubonakala kusesemakhaza nangemva kwamadina nge19 uza kuthoma limakhaza khulu ekseni nge3 degrees Celsius kuthi ke ezinye indawo kubuye nganeno lapha eLundi nge23 kupholile sibona lapha ke iPumalanga Kapa ithoma imakhaza nayo ngokuhamba kwesikhathi libuye nganeno kubogqebeha nge21 lapha eMthatha nge20 nokho ke ezinye indawo ezifana naboMakhanda sibona kusa sesemakhaza ke nangemva kwamadina khulukhulu ke eMalitswayi nge16 iJingalanga Kapa ke nayo ibonakala imakhaza khulukhulu ke lapha kubo Worcester ekseni nge7 ngokuhamba kwesikhathi liyaphola nge23 sibona iCape Town amazinga athoma ku12 abuye athi 20 ngokuhamba kwesikhathi iPort Westona ke ithi 21 ngemva kwamadina selapha ke eNorthern Cape siyabona ke ukuthi kumakhaza kubo Carnarvon nangokuhamba kwesikhathi ukuthi lapha eDa lithi 18 ngemva kwamadina kuyasho ukuthi abantu fanele ukuthi bambathe bafuthumele lapha eFreystata nakhona ke kumakhaza kakhulu ebusuku nekseni khulukhulu lapha eKroonstad nge-2 nalapha eBethlehem limakhaza lidlula ifridge nge-5 ekseni ngokuhamba kwesikhathi libuya nganeno lithi 18 kodwa nake kuzabe kusesemakhaza kokugcina sicala lapha ke isifunda sangeTlagwini iJingalanga naso njengendawo eziningi sokuthoma ngokuthi kube makhaza khulukhulu lapha ke ePotchefstroom nge-2 ngokuhamba kwesikhathi yi22 kuyatsho ukuthi kuyaphola abantu abambathe bafuthumele sibona negodi ngesikhathi esilandelako Tido
Siphelela lapha indaba esinhlangasele zona njengetafula lendaba zesiNdebele. Kani bakhona abalingani bethu bamaswati kusasa ukhobongile.